Ñuka shuti Regulo Grefami kan, pusaj pata nikipi yachani hatun yachachikkunata yachana wasi UNAI nishkapi. Kay rimaykunata yallichinkarakushkani kay yachana wasi Rumipamba y chashnallata kay kitilli Rumipamba ayllu llaktamantami kay tinkirina shamun. Kay mashiwa ansa tinkirinkarakushkanchik kay kawsaypuramanta, kawsaymanta tinkirinchik. Diálogo vivencial. Imanalla kanki Lidia mashi? Allillami kawsani mashi, Regulo mashi. Kay mikuyta wawamanmi kuyasha. Imata nishpa kayta kuyanki? Chayta manachu yachanki? Kanka ashka llakishkata riksichinki. Shinami kawsana kanchik. Kay muruta mikuychik. Paykuna chay muruta mikuchun. Tukuylla mikushunchik. Ari, mikushunchik. Achkata yupaychani.